teman-teman, bertemu lagi dengan aku Areta. Di video kali ini aku mau unboxing mainan mini kitchen. Ini sebenarnya udah pernah aku mainin. Langsung aja kita buka. Ya sebelum buka ya, jangan ini ya. Ada si kompor sama ovennya, udah aku rakit sama keranjang. Maaf ya berisik. Maaf banget ini bukannya pamer, ini aku mau unboxing. Kita langsung aja rakit. Maaf ya, karena sini sudah patah. Terus kita tinggal harus ada ini. Kayak gini, terus kita pasang ini di sini, terus nutup ini. Terus ini ada dua tutup panci, terus ini saja. Ada makanan lain. Ini ada panci yang blister juga. Ini ada peralatan masak dan piring. Ini piring. Ini peralatan masak. Piringnya ada 4. Kita taruh sini. Ini taruh sini. Sebentar ya, susah. Ini juga di sini. Cepat. Oke, terus oh iya, ini ada di sini keranjang. Dipasang nanti dulu pasang seperti ini, jadi tuh kan, jadi ini sini untuk ini jatuh. Pasang seperti ini. Terus di sini ada kayak ginian, kemasan gitu tuh. Kita masukkan keranjang.
Ini ada nampan. Ini kita buka LOL nya. Ini bukan hanya LOL doang, ini ada LOL tuh Solkid yang Little Sister. Ini ada tekannya, aku taruh nampan seperti ini. Kita tatain gelas-gelasnya tuh kayak gini tuh. Mungkin ada gelas lagi yang tersisa. Ini ada pizza, ada donat, terus ada salad. Ini saladnya kita taruh sini. Ini taruh sini aja. Jangan kita taruh sini aja ya. Ini taruh sini. Terus kita buka juga yang ini, coba ya kita buka. Berat banget. Wow, banyak banget di sini. Ini LOL-nya 2. Ini ada kayak minuman gitu. Ini ada gelasnya lagi. Terus ini sebagai kulkas ya. Sini. Ini ada keran. Terus kita taruh sini sebagai wastafel. Di sini ada wastafelnya tuh. Terus ini udah habis. Ini ada minuman satu lagi. Nah, berhubung ini tuh ada ceratnya ya. Ini ada cerat seperti ininya. Mana ini? Oh, di sini. Berhubung ada ceratnya, kita pakai air. Takar. Ini ada airnya, udah aku siapin. Ini sini. Sini ada ovennya. Langsung aja kita masak, ayo. Aku mau oven pizza. Tuh pizza. Ini kita buka oven. Rusak. Salah, tidak apa-apa. Masukkan. Terus kita tutup lagi. Ini tombolnya. Tutup. Ding. Oke, sudah matang. Gitu ya. Acting-actingnya. Apa sih? Sini itu. Misalnya kita taruh piring. Aku mau piring yang warna pink. Tuh, aku makan ya. Habis. Itu cuma acting, masih ada. Ini piringnya kita. Oh iya, sebelum itu aku mau, karena berhubung wastafelnya nggak bisa nyala kerannya, kita kasih air. Nah, udah, jangan kebanyakan. Kita taruh sini aja deh. Ini kita cuci di wastafel sini. Oke, sudah. Kita keringkan di sini. Lalu aku akan masak air memakai ini, panci yang ini. Kita masak air satu tak ini. Kita masak di sini. Oke. Kita masak, kita nyalakan apinya, cekrek. Kita tutup. Ini tutupnya, tuh tutup ya. Oh, ternyata sudah matang.
kita matikan ini, lalu kita angkat, kita ke sini, oke, lalu kita taruh sini. Maaf ya berisik, ada berisik. Oke, lalu kita mau masak apa ya? Berhubung aku punya maaf ada kucing, si agar-agar, aku mau kayak masak agar-agar gitu, dan ini aku mau pakai pisau. Ini udah ya, taruh sini. Ini aku mau pakai pisau, kita potong ya, kita potong satu kotak agar-agar ini, potong. Lalu aku potong lagi menjadi 2. Tuh, sudah ya. Lalu kita masak menggunakan teflon. Nih, aku pakai spatula. Susah ya tuh. Ini harus bersih ya, karena ini aku makan. Oke, ini kita taruh, terus nyalain api dan kita tutup. Tunggu. Sudah matang. Sudah, kita matikan apinya. Dan kita makan spatula ini. Ya, kita aja sih. Oke guys, segini aja video dari aku. Belum, maafin aku, belum. Sebelum itu kita minum dulu. Oke, tuh ada airnya, ada kok. Dan ini tuh aku nggak minum sama sekali. Oke, dan segini aja video dari aku. Jangan lupa diklik like, comment, share, and subscribe-nya ya. Bye, sampai jumpa di next video. Bye bye.